Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tribo ad altare Dei. Ad Deum qualificat juventut mea. Iudica me Deus et dicene causa meam de gente non sancta. Abomini inico et doloso eruem. Quia tu es Deus fortitudo mea, quale me repulisti et quale tristis in cedo ad una affligit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxirunt et adduxirunt in mantem sanctum tuum et in tabernaculo tuo. Et in tribo ad altare Dei, ad Deum qualificat juventut mea. Confitebor tibi in citar a Deus, Deus meus. Quare tristis es anima mea, et quare conto vas me. Sper in Deus cum amato confitebor ipi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancti. Sic ut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad tempo letificat juventute mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terra. Confideor de omnipotenti, Beate Maria Semper Regini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, Quia peccavinibis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Maria Semper Regini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptista, Sanctus Apostolos Petro et Paolo, Omnes Sanctus et Vos Fratres, ora repome, ad dominum Deum nostrum. Miseriatur tui, omnipotens Deus, et emissis peccatis tuis, perducat ad vitam eternam. Amen. Confiteor de omnipotenti, Beata Maria Semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptiste, Sanctis Apostolis Padre Paulo, omnibus sanctis et tibi Pater, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Maria Semper Virginem, Beato Michele Arcangelum, Beato Ioni Baptista, Sanctus Apostolus Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereator vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, peducat vos ad vitam aeternam. Amen. Ido gentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Domini. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et plebs tuo et abituente. Ostende nobis Domine, misericordiam tua. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem mea. Et clamor meus ad te veni. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacerdotes Dei, benedicite Dominum, sancti et humiles corde, laudate Deum. Benedicite omnia opera Domini Domino, laudate et super exaltate eum in saeculum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes Dei, benedicite Dominum, sancti et humiles corde, laudate Deum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis, Deus pater omnipotens. Domine Filii unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, quitolis peccata mundi miserere nobis, quitolis peccata mundi suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad exterram Patris miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus fidelium remunerator animarum, qui diem beati Apollinaris sacerdotis tui martirio consecrasti, tribue nobis quesumus famulis tuis, ut cuius venerandam celebramus festivitatem, precibus eius indulgentiam consequamur. Per Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus.
Da quesumus omnipotens Deus, ut beati libori confessoris tui adque pontificis, veneranda solemnitas, et devotionem nobis augeat et salutem. Deus omnium fidelium pastor, et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae preesse voluisti propitius respice. Da ei quesumus verbo et exemplo quibus preesse proficere, ut ad vitam unacum grege sibi credito peveniat sempiternam. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Petri Apostoli. Carissimi, Seniores qui in vobis sunt, obsecro con Senior et testis Christi passionum, qui et eiusque in futuro revelanda est gloriae communicator, pascite qui in vobis est gregem Dei, providentes non coacte, sed spontanee secundum Deum, neque turpis lucri gratia, sed voluntarie, neque ut dominantes in cleris, sed forma facti gregis ex animo, et cum apparuerit princeps pastorum, percipietis imarcescibilem gloriae coronam, similiter adolescentes, subditi esto te senioribus, omnes autem invicem humilitatem insinuate, quia Deus superbis resistit, humilibus autem dat gratiam. Humiliamini igitur sub potenti manu Dei, ut vos exaltet in tempore visitationis. Omnem solicitudinem vestram proicientes in eum, quoniam ipsi cura est de vobis. Sobri estote et vigilate, cui adversarios vester diabolus tamquam leo rugiens, circuit querensquem devoret. Qui resistete fortes in fide, scientes eam tempationem ei, quae in mundo est vestre fraternitati fieri. Deus autem omnis gratiae, qui vocavit nos in aeternam suam gloriam in Christo Iesu, modicum passos ipse perficiet, confirmabit solidabitque, ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Amen. Deo gratias. In veni David servum meum, oleo sancto meo, unxi eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortavit eum. Nihil proficiet inimicus in eo, et filius iniquitatis non nocebit ei. Alleluia, alleluia. Iuravit Dominus et non penitebit eum, tu es sacerdos in aeternum secundum ordine Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi Domine. In illo tempore, facta est contentio inter discipulos, quis eorum videretur esse maior. Dixit autem eis Iesus, reges gentium dominantur eorum, et qui potestatem habent super eos, benefici vocantur. Vos autem non sic, sed qui maior est in vobis fiat sicut minor, et qui precessor est sicut ministrator. Nam quis maior est qui recumbit an qui ministrat, non e qui recumbit? Ego autem in medio vestrum sum sicut qui ministrat. Vos autem estis qui permansistis mecum in tentationibus meis, et ego dispono vobis sicut disposuit mihi pater meus regnum, ut edatis et bibatis super mensam meam id regnum meo, et sediatis super tronos, judicantes duodecim tribus Israel. Laus tibi Christi. Dominus vobiscum. Tecum spiritu tuum. Oremus. Veritas mea et misericordia mea cum ipsum, et in nomine meo exaltabitur corno eius.
per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, ecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus per Christum Dominum Nostrum. Perque majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremunt potestates, celit celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admiti iubeas de precamur, supplici confessione dicentes.
capiscono per i peccatori. Per omnia saecula saeculorum. Oremus, preceptis salutaibus moniti, et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, que in celi sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Apostolis Petro Paolo omnibus antisettivicum, quia peccavit nimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, maxima culpa. Ideo precor Beata Maria, Sancta Virgen, Beata Michael Marcangelum, Beata Vianen Bautista, Sanctos Apostolos Petro et Paolo, omnes santos et pater, orare pro me ad hominum Deum nostrum. Miserato vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine nostrum Deus, et in presso tectum meum, satantum in verbo et sanabitur animalia. Domine nostrum Deus, et in presso tectum meum, satantum in verbo et sanabitur animalia. Domine nostrum Deus, et in presso tectum meum, satantum in verbo et sanabitur animalia. Thank you.
Domine quinque talenta tradivisi mihi, ecce alia quinque super lucratus sum. Euge serve bonet fidelis, quien paca fuisti fidelis, supra multa te constitua. Intra in gaudium Domini. Dominus vobis cum spiritu tuo. Oremus. Tua sancta sumentes quesumus Domine, ut beati Apollinaris nos foveant continuata presidia, quia non designis propitius intueri, quos talibus auxilis concesseris adiuvari. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus, presta quesumus omnipotens Deus, ut de perceptis muneribus gratias exhibentes, intercedente beato Liborio confessore tuo atque pontifici, beneficia potiora sumamus. Ec nos quesumus Domine divini sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, cum pastorem ecclesiae tue prees evoluisti, una cum commisso sibi grege selvet semper et muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missas. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprenderunt. Fuit homum Iisus ad Deo qui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium peribiret de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, et ut testimonium peribiret de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod totem receperunt eum, dedit eis potestatem filios die fieri, isqui crenunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia patri, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo spes nostra salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus gementes efflentes in ac lacrimarum vale. Ei ergo, advocata nostra. Illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut digni feciam promissimus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus, populum a te clamantem propitius respice. Et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beato Iosef eius Ponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis.
quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte matris ecclesiae, preces et fundimus misericors et beninius exaudi, per reum dem Christum dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deo supplices de precamur, tuque princes militiae celestis, Satanam algosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesu sacratissimum. Miserere. Cor Jesu sacratissimum. Miserere. Cor Jesu sacratissimum. Miserere.